Rohingya genocide or mazé honon át asé de yían añáráttu hámaká zana foribó. Main perpetrator óiye de Bormar military. Ehónor time or mazé zibá senior general Min Aung Hlaing asé, ei Min Aung Hlaing lead goré de Bormar military. Toi hon hon complicity óiye, 2016-17 time or mazé NLD zibá government accíl, Aung San Suu Kyi lead goré de government íba. Toi baade zedukkún Rakhine politician ókkol asé, ei yíanor mazé ítara sát dil, ítara yíanoré support goijjé. Ar Rakhine civilian ókkol ziín asé, public ókkol asé, beci saiye yíanoré support goijjé. Toi arekkán ki hoilé, hone share goijjé. Zedukkún ere social media mazé Borma óibane, oinno koum óibane, í bekkúne iínoré mari féla en hoilé bekkúne kúci ó. Iínor babode ekkán cúndor gorí honikka support goríle bóttor ítararé zaiyóre attack goré. Toi ítara ei genocide or mazé share goré de yían dahá giyé. Toi dehumanize. Añáráre beci beizzoti goré, hár zagar mazé Rohingya hoilé ítara insánor dilla uddá mainto nosá. Añáráre insánottú aró uggúa, insán loiyóre januaror mazé mikká goríyóre endilla añáráre endilla beizzoti goittó. Toi iín óiye de ei Bormar media, óde ei social media user ókkol zedukkún asé, ei dukkún Rohingyare beci naforot goittó, beci dehumanize goittó. Arekkán hate speech, Rohingyare zedukkún naforot gorá foré, iínoré goijjé de óile Bormar Buddhist or giya tour asé de, Tiregu hoiyóre ezzon asé, ar uggúa Wirattu hoiyóre asé. Ei duzone lead goríyóre zedukkún añárálla hate speech ókkol giya goijjé hoilé, iín hono ere añára guni uddá no faijjum, ei dukkún tará goijjé. Toi baade ere uggúa Ma Ba Tha hoiyóre tarár koum, tarár dórmore uggúa protection goríbolla hoiyóre uggúa group neillil, 969 hoiyóre. Ei group íbaye yó óde Rohingyar babote hate speech ókkol beci goijjé. Iínor mazé hone sát diyé hoilé Facebook. Facebook óiye de Bormar mazé internet. Internet hoilé Facebook. Ere hono giya nái. Toi Facebook ottu iín añárálla hate speech, añáráre ere zedukkún dehumanize gorá foré, zedukkún añárár babode naforot gorá foré, hotá iín bekkún Facebook or uore Burmese language or mazé leká giyé de iín re Facebook e zaga diyé, étalla Facebook o yíanor mazé complicity asé. Toi hono genocide hono fúrai giyé de no, genocide ongoing. Toi military leader zibá asé, senior general Min Aung Hlaing zibá asé, Min Aung Hlaing e ki hoiyé hoilé 2018 mazé añára ibá unfinished business from World War II. Ete hoito zade añára ze World War II time or mazé giyattu Bangladeshottu ikká faraiyóre aiccí, ete hámica hoóde añára ere kuli goríbolla aiccí de en hoó. Toi ei time or mazé aiccí de yían aijjó fúrai no zade ekkán business en hoiyóre hoó. Ehón time or mazé military ye hono añárar territory control goron de no, Arakan Army ye goron. Arakan Army ye yó óde ei zulum, ei mara, iín bekkún goré de hísabe zibá military ye hoiyé de unfinished business, íbaré finish ófan, fúra zagófan Arakan Army ye gorí de yían dahá za.